இருக்கேன் தெரியல எனக்கு அங்கே இருக்குன்ட்டு. சரிங்க, பிக் எடுக்கலாமா? ஒரே பிக் கேமராவில். A lot has happened in the past 2 days. We did a rainy adventurous ride to Parvathamalai, and in that I lost my phone and it was dead. And the next day we did a rainy adventurous trek again to top of Parvathamalai hill, and it was pretty much worth it because the cloud formation amazed me very much. And now we are here. We are on our way to home. I need to remind you that this is Diwali today. Everyone is celebrating Diwali except us. The time is just 9 a.m. and we have a lot of time to spare. So I have decided to fulfill my half explored places in Jawadhu hills. If you have seen my previous videos, there are 2 things which I have mentioned. One is a beautiful viewpoint in the valley of Jawadhu hills, and another one is the exploration of road from Jawadhu hills to Velur. So today we are going to do these 2 things together. So now I am currently heading towards Jamuna Martur. On the way I will reach the valley viewpoint, and after that we are heading towards Jamuna Martur, and we are going to take some rest over there, and after that we are heading towards Velur from Jamuna Martur, and then we are going to reach home. So let's hope that everything will be okay today, and let's hope that road will be okay today, and also let's hope that rain will not interrupt us today. போங்க, நீங்கள் வரேன். தெரியல எனக்கு அங்கே இருக்குன்ட்டு. அதை கொஞ்சம் இடத்துல இருக்குன்னு நல்லா தெரியுது. I won't miss this place. I won't forget it. சார் பாட்டிங்க சூடாச்சா?
பண்ணலாமா ஒன்று? ஒரே பிக் கேமராவில் 2 பேரும் பைக்கில். இங்கே வெயில் பார்க்க இந்த நின்றுங்க சார். இங்கேயே நீங்கள் ஓரமாக பாட்டுக்கோங்க. இந்த வெயில் இருக்குல்ல, கிளிட்டர் ஆகுதுல்ல சின்னதா, ஸ்ட்ரைட்டாக அங்கே பார்த்தா மாரி அப்படியே பாட்டுங்க. ஆஃப் பண்ணிடுங்க சார், கேமரா எடுக்கணும். ஜமுனாமூர்த்தி எவ்வளோண்ணா? ஜமுனாமூர்த்தி பூசா? சரி.
ஆமாம் சார். எடுக்கலான்ட்டு இருக்கேன். பேக் ஓப்பன் பண்ணும். எடுக்கிட்டா எடுத்த சமயம் கழுத்தில் எடுக்கிறேன். ஆ ரைட்டா? Continue for 11 kilometers. ஓய் கரெக்டாக எப்போ எடுத்து வந்துட்டு